Fyrir 18 árum þá greindist ég með krabbamein sem heitir mergæxli sem illkynja æxlisjúkdómur sem á upptök sín í beinmergnum og alvarlegur þar sem hann ólæknandi. Á margan hátt það að lifa með krabbameini og berjast við það leið, það krefst þess að þú þurfur að hafa elju og seiglu að kynna þér hluti sem jafnvel þú engan áhuga að kynna þér, flókna hluti, líffræðilega hluti sem jafnvel fólk sem mjög tölulæst hefur kannski engan áhuga á. Svo þarftu líka bara að vera hugrakkur í 24 klukkutíma á sólarhring vegna þess að það koma oft fréttir bara nánast hvenær sem að þú þarft að takast á við, einhver blóðgildi hækka og þú þarft að taka ákvarðanir kannski hvað að gera í stöðunni. Þannig að það mikið listalega með krabbamein. Að takast á við svona áskoranir þá þarf maður að huga vel að andlegu heilsunni sinni. Það ekki bara nóg að hugsa líkamlega þáttinn að passa mataræði og hreyfingu, heldur maður það líka að stunda íhugun og slökun jafnhliða. Það sem hjálpar mér mest í þessari baráttu að búa til góða daglega rútínu á hverjum degi þar sem ég passa að sinna þeim þáttum sem skiptir mig mestu máli, stundarhreyfingu og borða hollan mat og einnig það að vinna við eitthvað sem maður hefur ástríðu fyrir og nú ég kennari og búin að vera í kennslu í meira en 20 ár. Og það ótrúlega gefandi að vinna við það að umgangast ungmenni alla daga sem eiga framtíðina fyrir sér. Það mjög gefandi og ég mæli með því við hvern sem vill lifa svona innihaldsríkur í lífi að passa það að fylgja hjartanu sín í öllum ákvörðunum hvort sem það að velja góðan mat eða velja sér vinnu. Svo forgangsraða ég samveru með börnunum mínum, elsku drengjónum mínum, Davíð, Sævar og Arnari, samveru með þeim framar öllum verkefnum dagsins. Ég veit hreinlega ekki hvar ég væri í dag ef að Krabbameinsfélagið hefði ekki verið til staðar fyrir mig. Ég hef sótt fjöldamörg námskeið hjá Krabbameinsfélaginu þar sem ég hef lært alls konar bjargráð við ýmislegu sem upp getur komið. Ég hef farið á námskeið í hugrænni atferlismeðferð, qigong námskeið og geti talið fleiri upp. Þannig að í dag ég búin að búa til stóran verkfærakassa með hjálp Krabbameinsfélagsins. Fæstir vita það að Krabbameinsfélagið að mestu leyti rekið fyrir sjálfsaflafé, styrkir frá almenningi og fyrirtækjum. Fyrir mig stendur þetta átak fyrir von og trú, fyrir þá sem að berjast fyrir lífinu og vonandi auka líkurnar af því að þeir sigri sína baráttu. Þetta sagan mín, en hún ein af fjölmörgum. Kaupum bleiku slaufuna, Krabbameinsfélagið.